No, non è asciuco, è asciuco e basta Porto lo asciuco No, è asciuco Spira elettrica adattatore, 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 asciuco ma quanti cacchi di anni fa Kali? una grande divertizione piovono e poi vi sito in un time a capire la pericolazione cacchio di tartà dove volete andare? dove volete andare? ma madre non si è vivo però io presi con la D non si è vivo non si è vivo non si è vivo ma non si è vivo è vivo però messi a7 giocando in 1 op e basta anche nelle season in cui l'op non faceva niente non si è vivo anche una cazzola ha scitola ma Tu sei morto Invece L'ha detto il bro Siamo semplicemente apparso Scusate stavo passando con il mio camioncino Non l'ha vista Non ti preoccupa bro sto io Mi ha stunnato mentre stavo lì in mezzo No no non morire Oddio è passato Oddio Sono pronto Oh Mi sto bloccando No cosa volerle ma ne metto No dove vai No vattene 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 Passa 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 Ma dormi Ma dormi Sì E' dopo l'entrata il c La bibbia Oh no L'hai visto mi Oh cazzo L'ho avuto pure io Vabbè ci sta ci sta ci sta per trade per trade Beh ma c'hai la stessa HOT Della mia classe che usavo su uno Stark Qua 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 Ancora su Cosa che rimasta Sento I Beryl Piramolo Che possono Di controllo Ma come cazzo Sento Quindi Sono capimili Meno un altro Che adesso viene raccolto La Beryl Edempt Condivisa Cosa che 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 Eccola Siamo Ti Pocca Tana Cosa che Non è che Non è che Che fai tante kill Però Ci sta Perché Se ti metti insieme Con la squadra E ti Magari Cosa che Oddio ma che Cosa Pazza Ma Porca Miseria Vabbè Cioè Questo Cioè Quello Non c'ha manco il tempo Di pensare Al fatto Che Deve A Gritare La La Ma Che Purtini No Vabbè Si è fatto Pento Con piena Ma Le amici Sui Chiama Il La Gang Si Fra Mettini Grazie Mettilo Mi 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 Imbasso Qua Guarda Quanta gente Sì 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 Mamma mia Eroia nazionale No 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 Da Destra No Allora Allora Non puoi Non puoi mettermi Una stanza Una stanza di merda E dirmi che questa stanza Non sarà buon Cacchio Perché io non ci credo Rimarrò qui 27 ore Finché non mi dirai Dove sta la stanza Puoi scommetterci No C'è Cosa Vado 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 Oh no Ma non mi ha stacato Ma non mi ha stacato Oddio No Zini Dietro Bella Cosa ho preso E sali sopra Mocca Sora